Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kundilanise akapika nila akwajogo pa bwana ali ndi mantha ndi olemekezeka bambo atupele mulusi bwana malingana ni nthawi mungopereka boni ziwa kwambiri bwana kumpoto wakati akuno kumwela olemekezeka Honorable Abubakar Mbaya amene muli National Organizing Secretary chipani cha UDF, my members onse a National Executive Committee, Honorable Atsokoro Aku Region, Honorable Stanley Billiard amene muli Pompano mulandire ule mwanu amene muli member wa National Executive, Atsokoro Aku District Constituency Mamwenyogo Osope Chandanda nipele chimoni kwa Osope kuti moni Wali msilamu mpela one assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Hallelujah. Tango tsala di masiku 27 kuti muka sanke tsogolo lanu ya moyo wanu 40 ni moyo wanu 40 ni tsogolo lanu 1993 acheya Dr. Bakiri Muluzi pamene amamenya nkhondo anamenya nkhondo kuti akupatseni chida chosankha tsogolo lanu, chida chosankha moyo wanu, chida chothetsa mavuto a moyo wanu. Mukagwirisira ntchito chida chimene chimoyenerera moyo wanu kuzipita patsogolo. Koma mukagwirisira chida chimene chimolakwika ndi mamene mwaona mavuto a tsiku la lero. 1994 mwachitsanzo munagwirisira chida chanu moyenerera ndi pamene UDF inabweretsa school ya ulere. Ana amapita ku primary ulere, amalandiranso makope ulere. 1994 chifukwa munagwirisira chida chanu moyenerera ndi pamene kunabwera starter pack. Nyumba ndi nyumba imalandira fertilizer ndi mbewu ulere. Chifukwa munagwirisira ntchito voti yanu moyenerera kunabweretsa UDF inabweretsa masafu inamanga misewu, mabridge ndi zinthu zosiyana zimene zikuoneka ndi maso mpaka na lero. Chifukwa munagwirisira ntchito voti yanu moyenerera ndi pamene munaona msewu watala kuchoka Paliwonde mpaka na kumangochi ni misewu yosiyana. Chifukwa 1994 munagwirisira ntchito voti yanu moyenerera ndi pamene mukupezeka muli ndi maselofoni manjawo anabwera ndi chipani cha UDF. Chifukwa munagwirisira ntchito voti yanu moyenerera ndi pamene kunabwera ma radio station osiyana. Chifukwa munagwirisira voti moyenerera nthawi imene ija Amalawi anayamba panga ma business. Kuti muyambo kuona ma minibus ya Amalawi anabwera nthawi ya chipani cha UDF. Amalawi anali ndi ndalama nthumba. Pano papita 20 years pamene chipani cha UDF chinachoka mboma. Koma kuchoka mboma tinachiro kuchotsedwa osati kuti Amalawi anachira kuti vota kuti joke mboma. Anachira kuti landa boma lija. Tonse tikudziwa zimene zinaendeka. Koma ndiye muzifuse fuso papita zaka 20 years UDF inangolamula 10 years papitano zaka 20 tayang'ana na miyoyo yanu mene ilili tsiku la lero. Mu 20 years pamene anachotsa UDF pampando ndi chani chimene anakupangirani kuno, ndi chani chimene chikuoneka ndi maso chimene chachitika mu mavuto kawo. Lelo mulibe ndalama, mulibe chakudya. Mulibe ndalama, mulibe chakudya. Nthawi imene UDF malamula mainda abambo
palibe tsiku olo limodzi kumene kunasowa mafuta makali moto mdzikomo. Nthawi imene UTF malamula pamayiko osaukitsitsa pa dziko lonse lapansi, tikatenga number 1 ndi osaukitsitsa, ife tinali number 4 1994 pamayiko osaukitsitsa dziko lonse lapansi. Pamene timachoka mboma tinakwera mpaka nofika number 7, timapita chitsogolo. Ikanakhala kuti UTF ikulamula dziko la Malawi, bwezi titachoka mu mphawi pa. Koma lero tabwereranso pa number 4. UTF inachotsa anthu mu mphawi mpaka nofika pa number 7, pana tabwereranso pa number 4 pompacho. Kulibe ndalama, kulibe chakudya. Ndi kuuze na mainda abambo, ena amakhala ngati na abale koma atasunga mpeni kumpasi. Kwa manga acheya 16 years chimene amafuna kutana ndi chipani cha UTF. Kutana ndi UTF ndikuti kutana ndi ino. Chifukwa UTF inapanga zitukuko zimene zikuoneka ndi maso mpaka nale. Palibe amene akuza kutsutsa. Koma ngati tikusatsa chilunga, muzifuse nokha mukafatsa ndi chani 20 years yapitayi mwaona kuno chimene chikuoneka ndi maso, kupatula zimene UTF inachita mdzikomo. Lero ndabwera ku chifukwa ena atupera kalankhula chilungamo safuna kumvera. 2020 amene anatsogolera chisankho chimene chija, amene anatsogolera chisankho cha 2020 pamene tinaphatikiza ndi chipani cha DPP, anali ndani? Anali atupere Muluzi. Ine ndamene ninayenda kuyambira ku Nsanje mpaka na kuchitipa, kutanthauza kuti amene amamukhulupirira kuti akhoza kuyendetsa zinthu ndi kukonza zinthu ati DPP omwewo ndatupere Muluzi. Koma nthawi yakwana kuti achinyamata ayendese dziko. Tikuvana bwinobwino. President amene afunika pano pafunika president odziwa kuthamanga. Ngati akulephera kuthamanga lero, kuti akugona lero ndi asadzuka liti. Munthu ukudziwa kuti nthawi ino ndi akampeni. Tikudziwa mavuto amene tili nawo mdziko muno, pafunika munthu odziwa kuthamanga. Acheya 1994 anaindi zaka 47 wachinyamata paka zinthu zinaenda. Inenso pano 47 ndendende mena anali acheya 1994. Nthawi ino kuninga maganizo atsopano kachidiro katsopano kuti tithetse mavuto amenewo, chifukwa pali ena amakhulupirira chinthu akachiona. Atupele amalankhula chilungamo koma ngati sakuchiona sakhulupirira. Amati atupele akunama ndakachikulu akachiona koma ananena atupele, koma ananena atupele. Ndelelo ndikunena kuti sili kwa inu, vote ili kwa inu, moyo wanu uli manja mwanu. Mukavota mola kwika tidikiraso zaka 5 mene muliri. Tikuvana bwino bwino. Kulibe ndalama, kulibe chakudya. Kulibe ndalama, kulibe chakudya. Si chocho? Kulibe ndalama, kulibe chakudya. Amayi bwera ndisafudo konza bwera ndisafudo konza. Mavuto bwana, mavuto kwatu kuna kuli mavuto bwana. Nditu mabanja kulimba. Kifuka nyasima yake hii bwana. Nikatita sinta bwana. Kuli mavuto bwana, jabu nditu bwana. Nditu bwana. Kunaka kuli mavuto bwana, kumbali ya fertilizer
mulibe chakuja aforokoza sanseu unalikuwa business amai tabwela ne musaforokoza fuka ndi umuzodi mulindi mao tabwela Ndili kusika. Mafuto ndiambike mziko lino sanene dera lokhalino koma kuti tiende Malawi chitipa pakasanje kumpoto kumwera oseku mafuto khawo mzipatala tikumayira kusowa ndakhale plaster kuti atimatire kanuma koma pamenepo ankhala akusowa kuti kakuleni kwati ngati tikupita kuchipatala cha bomba tini ndalama bana tiyoseni pa mafuta ndi amenewa ulendo ndokera kuno kafika kulimbi tumapezeka tukulipira 25,000 ulendo wa 10,000 tivuleni pa mafuta amenewa ziko mai estele siko mokwambiri atokoza kwa basi mulindi mao kwera na chuma Malume siko muli mavuto ambili Taka yatu inakuga Tifanya tupela amatipa awakili muluzi Amatipa za 5 kg Ma 10 kg ya feteleza Yentaka ija inasolowela feteleza Tikunena pano feteleza kuti tikampesa alipa 180 Pawi ya kudia mapila feteleza akampesa bwanji Malume siko muno muli mavuto nkani Wama kufuna muntu wote akati wombole Ngati mukubwela pano kusena kuti mukufuna mutu wombole ya Malawi ife tiliwo masuka Ndipo tukudikilira niyo mutu wombole Fatili pa mavuto tu malume nsiko mwalipo Ndipo umafika nyumba ina kumetu kwa dimene konekele nyumba imene Lelo hadi achani Maneche umeti mapasidwa dama bungu acha ena pana kugonera Mavuto malume siko munalipa ngani Ndipo tikufuna kwa malodi litithandize Dakala tukuna mizidwa nthawi ya Itali Tatopa Soyangu asamini libe Mboni ndazitwandu wamina kuwali pano Malume mavuto malimo mmizimu Antu wasikuti kuna mkwawone kuna balera kukondwa Mavuto Soyangu asambini ndilibe Iniwa presidenti mavuto atu mkwaziwa Fani wababila kwa mkuno, magulila kwa mkuno Sikuti nikakale kwa mkusa ni bana Hai, sokuta zatu mkusisiwa Mawambili ndilibe Sikumkwambia mtuweni Wala nkule Mavuto onse tukwawona Koma Dinasa nkatoka Voti yatu Dimene nabwelesa mavuto amene tukwawona Voti yanu amainda bambo dimene ikose kusinta zintu Kutetsa kadangale Kubwelesa chakuja Kubwelesa ndrama matumba Ndi voti yanu Ndikufana kuna kweli Dei inelelo pamene ndaima pano Acheya pamene amalamula dziko la Malawi inaforokoza kuti panebe tsiku pamene kuna sowa mafuta amagali moto kuno Pamene amachoka pampando Timakula ndrama ya kunja United States dollars 106 kwacha Dola imodzi Lero dola mukukula 4,400 Kutandauza kuti amadziwa zimene amachita Komanso amata kugawa feteleza Nyumba ndi nyumba Kupatikizaso mbewu Kodi zinateka bwanji Anayi ndi maubale kunja Komanso ngati pali chipani mtuko muno Chimene chili ndi Experience Yakayendesede kadziko Ukatswiri umene wamainda abambo Uli ndi chipani cha UDF Kuti uendese boma Ndekuti ukhaleso ndi maubale kunja Faka President Muluzi Ntime manager anayi ndi maubale maiko aluya Libya Saudi Kuwait Munaona miseo Kuwait Fund Saudi Arabia Inabwera nthawi yawo Ndi maiko olemera kwambiri Chifake ndrama si mafuta kwambiri mdzikomo
ine ndachoka dzana ndinapita ku United Arab Emirates amene mukudziwa UAE, dziko lolemera, kuli Abu Dhabi, kuli Dubai. Ndakumana ndi mfumu yaikulu ku Abu Dhabi, kumeneko ndasayinana ndi ofesi ya mfumu. Kusayina ofesi ya mfumu ndikuti ndasayina ndi dziko la United Arab Emirates kuti tikatenga boma pa 16 September iwo atithandiza kuti ndalama yakunja iyambe kupezeka mdziko muno la Malawi posapota plani yanga ya business first. Andithandiza kuti tiyambe pereka ngongole kwa chinyamata, azimayi, azibambo, asungwana, kuti ma business anu apite patsogolo, ulimi wanu upite patsogolo. Andithandiza kuti program ya starter pack ibwererenso kuti osowa alandire fetereza ndi mbewu ulele nyumba ni nyumba. Mukhale ndi ndalama nthumba chakudya ku nyumba. Chifukwa chitukuko singayende ngati mulibe ndalama nthumba. Chitukuko singayende ngati muli ndi njala. Choyambirira tikonze chuma chathu kuonetsetsa kuti mukhale ndi makobidi nthumba ndi chakudya ku nyumba. Mukakhala ndi ndalama nthumba ana akuzopita ku school. Mukakhala ndi ndalama nthumba ngati mukufuna mukuzokongezera kugula fetereza. Ngati muli ndalama nthumba moyo uzifewa. Achinyamata lero amayi ndi abambo tikutsalira kwambiri. Moyo ukupita, zaka zikupita. Mukufuna dola. Ife tikufuna dola, si choncho? Tikufuna ndalama. Palibe amene sakufuna ndalama. Paki ife UTF timakhulupirira kuti ndalama zikhale ndi anthu, osati ndalama zikhale kuboma. Ndalama zikhale m'matumba mwanu. Kamakamba business ndi inu, boma sipanga business. Business ndi anthu. Ngati mukulemba ntchito, mulemba ntchito ndinu, osati boma iya. Ndi wa business amene amalemba ntchito, ni makampani amene amalemba ntchito, ndi ulimi umene kuze kulemba ntchito. Tikupaseni mphamvu kuti mulime, tikupaseni mphamvu kuti mpange ma business. Kuonjezera ngati mene zinalili kale. Mathawu ena kupita ku Dubai, ndalama zimayenda. Matumba mwathu Amalawi ena ndi makobidi nthawi imene. Ndikunama ngati. De ife zili kwa ife. Tikozodikira 5 years ina. Kapena UTF ibwerere pampando. UTF ibwerere pampando, kutanthauza kwake president atupere muluzi. Chifukwa chani atupere muluzi? Atupere muluzi ni mtsogoleri amene alibe mbiri mdziko muno yakachangale kapena mbiri ya kuba. Ena kuyenda ndi mapelo nthumba. Ine ndibe pelo. Ndikuyenda ndili pe. Ndakwira ntchito amayi ndi abambo Minister of Economic Planning and Development. Ndaine sachu minister wa migodi, markets, chilengedwe. Minister wa Sanziko, ma national IT chanzika chili mtumbamo. Chinabwera chifukwa cha mtundu amene waimapa. Unduna wa zamalo, unduna wa moyo. Koma simunamvepo ololi tsiku limodzi mbiri kuti atipere wasolola olwantamba. Chifukwa inetu amaindamo mdino wa business. Sinu kufunapo china chili chonse mundali, koma kuti miyo yanu isinthe. Mukhale ndi makobidi nthumba. Moyo wanu uyende Malawi tukuke. Ndi chakudya ku nyumba. Tagwirizana? President atipere muluzi. MP onobondoka. Komanso makansala. Kodi makansala afika pana ngati? Palibe. Podi uno unali sonka. Kwa ine ndimapempha kuti tonse tionetsetse kuti ulendo uno voti yathu ndikupita pa UTF. Amene sana bwere lero mukauze kuti atupera anabwera. Atabwera atupere anena kuti tikavotere chipani cha UTF. Mukaona nkhope ya atupere chizindikiro cha chipani cha atu ya UTF komanso pochonga. Kukangochonga apa kuti chani? Chakurizana? Pa MP mukaona nkhope ya MP andoka
chizindikiro chathu komanso pochonga takulizana kansalaso mukapangaso momwemo kuti ikhale ngati uniform kuti tikatenga boma pa 16 September inshallah miyoyo yanu ibwerere isinthe tipite pa chisogolo takulizana lelo aliyense ndi campaign director amene sanabwere mukauze kuti pali zinthu ziwiri zimene ife tikufuna kukwaniritsa tikangonyamula boma ndalama nthumba chakudya ku nyumba choyambirira ndeti mangano nsewu watalako mabridge ndi zinthu zosiyana koma chinthu chofunikira kwambiri chinthu chani ndalama chakudya ndalama chakudya ndalama chakudya ndalama chakudya tonse a UDF likuti chani ndalama chakudya tukulizana nyimbo yathu ikhali imene ndalama matumba mwathu chakudya makomo mwathu takulizana tisachalikise nkhani tufuna ndalama matumba mwanu chakudya makomo mwathu zikomo kwambiri mulungu akudalitseni assalamu alaikum Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.